makondusin nin magkakanigong assessment ang mga nasabing opisyal, partikularmente sa mga nagkagurulting eskwelahan sa First District, kung sa ruminapado ng gadmin marhay ang bagyo, tanganing i-assess man ang asistensyang posibleng itaukan Department of Education National Office sa Division Office San Albay, pasisiring sa mga rinapadukan bagyong uwan na mga eskwelahan. Yan ang report. Karen Ala, this is GB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Paghali kay Karen, dumang kita kay Angel Mostasa. Good morning Angel, kumusta dyan? Good morning. Hello? Good morning, morning. Angel. Good morning, VP Henry. Kumusta ka? Eto, naghahanap pa din palagi ng signal sa labas kasi wala pang kuryente at maulan. Doon ako, nasa taas ka niya kang kahoy. Nakapirang jeep na VP ang nag-agi sa kuya. Hunan sa kuya masakay. Doon ako, so minasakat ka dyan sa taas kang kahoy para makuha ka sa signal. Na-imagine mo po, VP, sa gibo ni Kuya Al. Friends, so last time okay. bagang may bagyo. Uy, naguran dyan? Yes po. Ay, nako. Ulit magparapauran, ha? Yes po, Bata VP. nauliang kapasan na Apo. baga. Apo. Ayo, Anyways, magpayong. VP, sa mga... Di ba na Yung magparasyon naglilipid ako lang ng payong ko. Napagkamalan, parasyon ba? Napagkamalan ba? Kaya nga kung aki pa ini. Okay, Anyways, sige, VP, go. Sa mga dugang kapang bareta, nasa biyahe ng Unyan, ang 16 na persona na miyembros kang Oriental Mindoro Electric Cooperative Incorporated, masisiring ligdi sa probinsya kan Albay para magtabang sa nagpapadagos na restoration effort kan Albay Electric Cooperative matapos ang pagtama kan Super Typhoon 1. Sigun kay Ange Galero, ang tagapagtaram kan kooperatiba, ang Ormeco VP Henry, ang miyembro kan Task Force Kapatid, kung sa insalaog ng 10 aldaw, sindaan magtatarabang para sa pagpakarhay kan linya kan kuryente sa probinsya. Ang deployment ang ginibo matapos na mag-request ang Celerica nintabang para sa Aleco kung sa ina dahil nga ni isa pagtama ka na bagyong uwan sa nakalilis na semana, dapol na mga linya kan kuryente ang naapektaran. Ang Team VP ang pinapanginotan kan team leader na si Sir John Eric Hugco o Hugno. May mga kaibahan ining foreman, may lineman, may driver, as in boom truck, may kasabay na mekaniko, kasabay pa VP Henry, ang nagkata ng mga pedaso ng 40-foot steel pole, as in iba pa mga importanteng line materials na itatauman na sa Aleco bilang donasyon. Nagdalaom ang kooperatiba VP Henry na mas lalong mas magiging marikas ang pagbabalik o pag-restore kang kuryente digdi sa tulong distrito kan probinsya kan Albay matapos anak pagtrapaduman kan Super Typhoon 1 kan nakalihis na semana. Yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas. Angel, Yes, as of now, pero ng mga electric cooperative ang nagtarabang dyan sa Aleco? As of now, VP, ini pa lang po VP na Oriental Mindoro Electric Cooperative ang nagbiyahe pasiring po dito sa probinsya kan Albay para magtabang po sa Aleco. Oriental Mindoro, anong kuwangkan? Ormeco. Ormeco. Yes po, bago VP. na ko. Pero baga sige, okay. Ormeco. So at least wala mang gisarong team na matuwang sa hindi ipifil diyan na parte kang Albay. Dahil po, VP, dahilan sa po niya nag-aabot digdi for sure pagka-abot ka ni digdi. Pero ang kompresto ka ni VP Henry, 16 na persona ini, may mga, syempre may foreman, may linemen, may mga driver, may boom truck, may mekaniko. And ito nga ni VP na itatao man nilang donasyon ng mga steel pole as in iba pang mga importanteng essential line materials po. Baka lamang kung yan ibugtak sa may pasiring sa maslughan ganyan sa sa Emalnod. Baad lamang VP Henry. Pero di VP Henry sa Muya, so mga backbone line po, may kuryente na. Kami rin di kaya. Okay. So mga squam lang, mga
Pasiring sa mga barangay, mga drop wire nga drop Opo. Ang DBK ang VP connections. Henry sa linya may nakakonektar ini Mm. VP Henry pasisiring duman sa Villa Hermosa kan Daraga. Kaya medyo Oh, haloy-haloy pa sectional ini VP niya kasakop digdi sa Muya. ayan. Okay. So, Sige. yan VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa lawas is Rome Staza, DCGB. Salamat, Angel Mustasa, sa report. Hali po dyan sa luwas. 5:27 na, oras mga tugang sa inyong programang Morning Hirit. Mag-text na po kan sa inyong mga greetings para po sa inyong mga mahal sa buhay. Buday pa mga mensahe at papasadahan niya ito yan. Ano? Good morning, Tabi, sabi ni Jonas Rosal. Yan. At saka, maray na agat, Tabi, kumusta sa mga sangkot sa... Iba man pigigrit ka ini. Mga sangkunda sa mga flood control. Masara mo niya ang buhay nindo. Okay. Morning, VP. Mag-agang uran. Gariman kaman sa nasa studio nagaprograma. Salamaton po. Good morning, sir. Pa-update man po sa pag-asa. Ang panahon tamauranon tabi. Yung ani mapod ako sa pag-asa. Yan si Jenny sa newsroom. Tabi. Sir Mate, pakisabihan man tabi ang Tabian Ans Galero, nawara kami ilaw sa Santa Florentina Taisan sa ibang sitio Iguan at Tabi Mate. Sige Tabi Mate, i-forward ko ining mensahe mo ha. Tabi sa tuya na mga kababayan. O sa tuyang mga pagiriba, diyan po mga tugang sa Albay Electric Cooperative. Okay? Ang sa tuya tabing numero na pwedeng padarahan nin greetings sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Okay? Madali lang po ta. Hilingon ta daw ang matay ako magapon sa pag-aasa ha. Sana po malinig ang signal ngunya na aldaw. Digi po mga tugang sa tuya na programang Morning Hirit sa DCGB. Liunta mo na sa mga greetings. Ang sa tuya tabi ng mga greetings in the morning. Okay, sandali lang ha. Ito na halat ko na. Guanaki. Madali lang ha. Gari naglamaw sa ibatang mga listeners. Sabado patingon yan. Good morning, sabi ni Joel Borbe from Hacienda San Miguel. Athena Octavo Marasigan. Good morning daw sa Gabos. Tangway Nancy. Good morning po from Sipi Daraga Albay. Si Glenda Losa from Alcala Daraga Albay. Arnel Mallorca, good morning Tabi, from Pasig City. At saka sabi ni Karen Joy Sadile, good morning Tabi, birthday, happy birthday to Kiefer Clay Sadile. Yan, ha? At saka sabi ni Jonah Bernal Barcelo, good morning po. Okay. At saka si Vivian Bueno. Good morning, Philippines. Yan. Okay. Sige po. Good morning, Philippines. Sige daw. Balunta daw na apudan ang pag-asa ha. Sana po pakitext daw po yun ako mga listeners kung klaro ang audio kang pag-asa. Tapaminsan. Pero kasapon klarado Klarado kasapon sa audio kang pag-asa. Mga tugang habang kauron niya to hali po digdi sa kanyang kita duman mga tugang sa hotel. Ano nga ning hotel ito? Twin Lakes Hotel. Yan, ha? Balon tang ba't ang signal digdi sa sakuyang naglipat na kaya kaming hotel. Nagbaba na kaming hotel digdi sa Manila ta. Si Sir George Tabi, ma-join kami sa misa para sa wake sa bangkay ni Sir George diyan na alas 9 nin pagkaaga ta. Anyway, tapos naman kami kasabanggi sa Tagaytay, kan sa Moya tabing top level management conference. Walang signal palandigdi. Problema ini, madali lang ha. Ay, nako, nawala talagang signal Madali lang po. Signal sa problema. Alat ko na. Nagwara-wara ang signal. Ano nangyari? Yung kaya kami sa Sarong Hotel digdi sa deko arong lugar ni. Basta aran ni po digdi sa kuan sa basta deko arong kung saan kami napadamang ka sa Banggi. Basta diaw na kami ngunyan sa kuan sa Quezon City.
Tadyan pong alas 9 nin aga, may misa po dumang kami kay Sir George Bayona, ang samuya pong founding president. No. Wala. Ayan. Nagring baka lamang. Yan. Okay, baka lamang ha. Balonta. Mhm. One bar sa lang. Good morning, Miss Alexis. Morning po, VP. Opo. How are you today, my friend? Okay man po. Ay, maray ko. Pagalipas kibag yun, kunyan ko naman ika nakauron. Ako po, naka-leave po kaya ako nung Tuesday to Thursday. Nakamata naglib ka man. Para, naglib ka man. Pa Manila lang po, padali. Nagano ka naman, nagdalagan ka na naman sa Manila. Ay, dahil man po, may nasikaso lang. Okay. O, sige po, Miss Alexis, on the air ka na po. Go ahead. Po, para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 15 ng Nobyembre, araw ng Sabado, ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang napadagos na nakakaapekto sa Bicol Region. Asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol na mamamatian sa bilog na Kabikulan. Kunyang aldaw, lalauman kang maabot ng 25 to 31 degrees Celsius ang temperatura, partikular na sa probinsya ng Albay. And sa tuyang rainfall, asahan man niya to na maghapon, posible na kalat-kalat ang mga pag-uuran niya dahil cloud clusters na nakapot digdi sa Bicol. Sa Hunyan, wala man kitang tigbabantayan na low pressure area or bagyo sa luwas sin sa laog ng Philippine Area of Responsibility. Ano yun po ang ating forecast. Ini po si Alexis Rivivar na Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Miss Alexis, baka may tigbabantayan na low pressure. Nawara na yon yung posibleng low sa na ay salamat sa Diyos. Wala na. So clear nyo yan. Wala kita ano man na cloud cluster na pinag-monitor o pwedeng maging typhoon o LPA. Ano? Okay. Sige, Miss Alexis. Salamat po. Thank you so much mga tugang Alexis Revivar sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ay, nawara na pala ito adi. So, pigbabantayan ta na posibleng maging maraot na panahon. Nawala na pala siya. Oh, very good ha. Amin ta ibaga ito sa pigasabi na may masulod na naman ngaya na malaog sa laog kipitong aldaw. May malaog na naman nga sa Philippine Area of Responsibility. Yan. Salamaton tadain na pala nito, ha? Okay, 5:35. Kumusta po ang audio diyan sa tabi, mga radyo nindo? Kumusta po ang sa tuyang audio, ha? Loud and clear si Ma'am Alexis. Oh, very good. From Dunsol. Okay, good. Very good, tabi. From Dunsol, Sorsogon. Good morning, tabi, kay Madam Melinda Win ng CMD. Matang-mata na tabi siya. Yan, ha? Yung mga birthday greetings, tabi. Ito, good morning, tabi. Good morning kay Shane Gonzales, Esperanza ng San Andres, Catanduanes. Okay, hello? Hello? Good morning. Nawawala. Okay. Sige, kuya. Bago si... Alright. Sige. Good morning.